la train station train jak norok na saimania bo jaga orogo ne upload di mayang nokha gobang ma video mane telebrao bo haibano dinini salo जों ya 2 tariko stage abo real kamani 2 tariko angkai tini hopung real stage abo no real mama no tholaka angkai tini ni bisingo porokate jengkai okunai jengkai okunai angkai date ang nijikot bo जों bo thangwi bo norok borok no जों joto no chino channel bising live ya download khlai pano video footage joto जों turuk turuk khunna digi thangano no 15 days ai tongnai bai 15 days Pro tai thangwi dongmani dabu khaito hai furum penai chang hangrai rok lai mano ege kakano kia sengamo sungo rogo thai mo hai train ro hai age rogo meno playo ege apro okay to be like a cost ro ya ka hamro khle playo ka hamro Oba baloka 10 roko 5 roko bahaya cái các lại thì vật tí nít thay mà đi ô vậy ai cái nít tăng ô cái lại cũngต้องกินนั่นซึ่งมันก็สอบว่าไอ้ก็จารนี่มีสิ่งว่าcái lại cũngต้องdiaมันสามานีini kita tuh banget ah ini kita tuh banget ah ek lagi matong yang soi cho nó ek lỡ thôi tôi dùng tôi cũng là quy định của nó phải ấy nó là ya cái nó không phải ra ai phân nó agi ni selai agi nó có phải nó hay bisi pui là nó có đập phải chắc na bisi pui là ya đang lại cho कुरा 2025 bisi pui là agi rồi hay em đấy hay nó ngun thì nó phải là hay nó apro nó phải thì ashram rock by society rock by the khai na kiba haino personal haino personal ji mane ak nok nuk khungni na ba sai chung personal tam ne odukti khai mane o ba khai buri na ba kai phai ta khai nai na ba kai bere na ba kai apro rong ni train ticket rok buse buti hai rok apro rok to kom ro abu hai jamila bung ya bisi tau ke borok ko bang apro ro su train jamung ya ta na apro ke tai suvidha rang ta na dabarok kali-kali didung cái nó còn càng gai ngô khai đây ngô bảy mặt hàng này cho na gari bay abo ngô train station में बस रोक साल ना चालो बक्का चालो हवाई देख ले मिया बक्का चालो बस भाई थंगो ना गाड़ी भाई ऐसा भाई वो थंग बनो आपरो रोक khai गाड़ी बारा रोक बस आपरो खोक बारा 10 টাকা रोक है गइन थंग बनो kena lai thangnayo eba lai bomawo ba asuk sal jora rogo apruo rongi bara rog apru rogni charni rog takisa mane tong hai ma asuk kesia pungya kostong ya ngai tini taklayo to ang to phas mo kaka song ta gi rog phaijak ingke nai tongdi norok jeng update rui tongnai je ajagawo ki Kashi eba gobang ma jaga gurinai jeng abo bebak nai tongdi जों norok borok no nga jaga tong phano norok bo nogo tong tutuino nai tong manai sino singri je ashram ni bisingti phaimani kripangai tong pha ama tei takhani kripangai tong jotono no phungkusang jorani khulumong tei